Awal, awal yesɛa azal. Yakk di tmeslayin n ddunit merra, yakk. Walakin d acu d lmizan n wawal? D acu d iswi-ines? D acu d lmeqsud-ines? Ṛebbi deg wawal-is yenna-d: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. Ṛebbi bac a ɣ-d-issefhem d acu lqima n wawal, yenna-d icebbeḥ-it ɣer ttejra. Ttejra yeẓẓan, yesɛan iẓuran di lqaɛa, ulamma ihuzz-itt waḍu, ur izmir ad tt-yeqleɛ. Qqaren i teqbaylit, ulac taciṭa ur ihuzz waḍu. Ad tt-ihuzz waḍu, maɛlic, walakin ur izmir ad tt-yeqleɛ. Ad tt-ihuzz waḍu, ur izmir ad tt-yeqleɛ. Imi d-yenna Ṛebbi subḥanu: تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها, neɣ أكلها، قراءتان. Lmeɛna n wawal, nessen akk ttjur n ddunit ttakent-d lɣella di lweqt. Ad d-tiniḍ ččina, lburtuqal, di lweqt, mawsim, di ccetwa. Ad d-tiniḍ azemmur, di ccetwa. Ad d-tiniḍ kul yiwet, walakin tagi, bac a ɣ-d-yini Ṛebbi subḥanu, ttejra-agi ɣer tt-icebbeh tettak-d lɣella di mkul lawan, بإذن ربها. ويضرب الله الأمثال للناس. U Ṛebbi subḥanu ma d-yini lmatal للناس، أي بلا حدود جغرافية، بلا حدود ولا سدود. D lemtel. Lmatal لا حد له. Lemtul ur sɛin ara tilas. Ur ḥwaǧ ara ila visa, ta'cira bac ad iffeɣ. Ad yili lemtel di Ṣṣin, yewweḍ-aɣ-d. Parmi l'amtila d-yusan si Ṣṣin, yenna-yak bnadem xir ad icɛel tacemmaɛt wala ad d-iqqar yir meslay di ṭṭlam. Waḥed yecɛel ccemɛa, xir ma yegul klam ur mliḥ f ṭṭlam. Ki tqul klam ur mliḥ f ṭṭlam, meɛna ṭṭlam yebqa ṭṭlam, ṭṭlam d ṭṭlam. Walakin cɛel ccemɛa, cɛel tacemmaɛt, wa teḍwi lḥala. Lidalik, di teqbaylit qqaren awal izzizdi isluɣu, awal ijebber yettruẓu, awal ibennu yetthuddu, awal iteẓẓu assirem, iteẓẓu layas, awal yettawi-d talwit, awal yettawi-d ccwal. Awal, awal, awal. Yewɛer wawal. Di teqbaylit, imɣaren di tejmaɛt zik, mi neṭṭeq yiwen, ad s-yini: "Wzen awal-ik. Wzen awal-ik."